Ndibulise kone bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kone balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Baphulaphula ke lapha siza nendaba kaNeo Mayema. Nizamkhumbula ke uNeo Mayema into yokubana ke bebaleka phaa kwezeMamelodi Sundowns, umfana omdala. Sithetha nje na umfana omdala ungapha ke Tanzania kwiSimba umfana omdala. Uthi ke xa elibalisa ibali lakhe uNeo Mayema, uthi ke uyavuma ngenene nangenyaniso into yokubana ke iKaizer Chiefs ke ibimfuna, ngoba uthi iagent yakhe yamxelela into yokubana ke iKaizer Chiefs ke isemveni kwakhe futhi ke iyafuna ukumthatha, iyafuna ukumsayina. Kodwa kuNeo Mayema uthi ke nake ufuna ke ukuthetha inyaniso yokubana ke yafika iKaizer Chiefs kuye ke ngexesha elirongo, ngoba uthi umfana omdala nizawukhumbula into yokubana ke ubena 2 years yonke okanye 2 seasons zonke ke engawufumani ke umcimbi we-game time ke engadlali. Uthi ke loo nto leyo yamnikeza into ethi ke urhalela ukutshintsha nelizwe eli ke adlale ngaphandle apha eMzantsi Afrika, phinde ke again amava, again ukuzithemba. Uthi ke kutext njalo ke besaxoxa ke ngale nto yeKaizer Chiefs, kwafika i-offer ke malunga nokudlalela phaa itim ke yaseTanzania. Siza phaa noFloyd Davids ke baphulaphula ke i-offer ephuma kulaa tim ke yaseTanzania iyi-Simba SC. Uthi umfana omdala ke wakhawulezisa ke wayamkela ke, ngoba ebefuna ke abe ngaphandle nje apha eMzantsi Afrika, akafumane ke i-experience ke, akafumane ke afunde xa ungaphandle udlala ke ibhola, uhlangana neziphi na ingxaki, yeyiphi na into azothi ke ayifunde ibe nzulu ngokwasebholeni. Uthi kumfana omdala ke uthathe ke lo offer ke yapha ke Tanzania. Uthi ke ufuna ukuthetha inyaniso ke phambi kobuso bukamdali into yokubana ke Kaizer Chiefs nyani ke yayifikile ke imfuna. I-agent yakhe yamcacisa into yokubana ke amakhosi la mfana omdala asemveni kwakho futhi asemdleni wokubana ke angakusayina akwenze ke umdlali phaa ngaphakathi eNaturena. Uyatsho kuNeo uthi ke yafika ngexesha ke elirongo kakhulu iKaizer Chiefs, naye ke kwakusekuninzi ukuhlangahlangene ke phaa kuye. Uthi ke eyona nto ebeseyifuna kukuphuma ngaphandle ke apha eMzantsi Afrika, koqala ke impilo entsha, afunde abantu abatsha, afunde ke ibhola ke ibhola ke yamanye ke amazwe. Uthi ke leyo kudlala eTanzania ke uyithanda kakhulu kwangoku, ngoba ke kukhulu ke azokufunda, uzawufumana ne-experience, ofumana amava. Utshilo ke phaa uNeo Mayema ke baphulaphula. Nani ke ningake ningene nitshone into yokubana niva njani, nize ke ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.